Добры дзень. Гэта ў эфіры Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Я знаходжуся ў Менскім гарвыканкаме, дзе сёння, 20 сакавіка, будзе пастаўлена кропка ў пытанні аб тым, дзе будзе, ці будзе праведзена 25 шэсця і ўвогуле якія будуць там мерапрыемствы на плошчы каля опернага тэатру. Вот толькі што сюды на перамовы, на канчатковае рашэнне прайшла група з трох чалавек. Гэта Сяргей Спарыш, Валянцін Троцкі і Ігар Краўчанка. Яны прадстаўнікі арганізацыяў, якія не згодныя былі з часткай аргкамітэту, што пагадзілася на правядзенне мітынга, канцэрта каля опернага тэатра. Яны падалі сваю асобную заявку на тое, каб правесці ў гэты дзень з 12 гадзінаў да 14 шэсце ад плошчы Якуба Коласа да опернага тэатру. І вось зараз там вырашаецца пытанне пра тое, ці будзе гэта шэсце дазволена. Гэтыя тры актывісты, я нагадаю, яны прадстаўляюць рух «Разам», партыю «Народная грамада» Мікалая Статкевіча і ініцыятыўную арганізацыю за дзяржаўнасць і незалежнасць, рух такі, які арганізоўвае Уладзімір Някляеў. Вось гэтыя прадстаўнікі цяпер знаходзяцца там у чаканні канчатковага рашэння. Нагадаю, што вот это самае спрэчнае пытанне пра тое, ці будзе праведзены шэсце на гэты дзень. І сёння, якраз гадзіну таму, другая група з оргкамітэту, яе узглаўлялі Юрась Губарэвіч з руху «За свабоду», Анатоль Лябедзька, АГП, Ірына Вештарт на БСДП і Аляксей Янукевіч з партыі ВНФ «Адраджэнне», яны толькі што вот гадзіну таму атрымалі адмову у іх заяўцы на правядзенне такого ж шэсця, але ад сквера Янкі Купалы да опернага тэатру. Калі выйшлі вот гэтыя прадстаўнікі, яны казалі, што, ну, в прынцыпе, ім сказалі, што это адмова, але яны не канцэнтравалі ўвагу на этой адмове, сказали, что мы асабліва, значит, как бы заклапочаны, галоўны это канцэртам, мітынгам, таму мы всех запрашаем на 13 гадзінаў вось да опернага тэатру. То есть тое шэсце ўжо дакладна не адбудзецца, якое планавала гэта частка арганізатараў мерапрыемства, а вось што тычыцца шэсця ад плошчы Якуба Коласа, то лёс гэтага пытання мы зараз, яно вырашаецца тут у гарвыканкаме, і мы зачакаемся. Яны мусяць выйсці літаральна праз некалькі хвілінаў. Нагадаю вам, што гэта такое складанейшае пытанне. Вот эта група, якая аддзялілася, якая патрабуе ўсё ж такі правядзення шэсця ад плошчы Якуба Коласа, яна настойвае на этом з той прычыны, што гэта ўжо традыцыйны фармат падобных мерапрыемстваў, падобнага адзначэння Дня волі, а тым больш гаворка ідзе пра адзначэнне стагоддзя абвяшчэння незалежнасці БНР, і таму варта так вось годна правесці это свята спачатку праз шэсце, а потым далучыцца да мітынгу, канцэрту каля опернага тэатру. А я гляжу, может быть, они уже з'явяцца, но пакуль іх няма. Вось. А другая частка настойвае на тым, што ўсё ж такі не трэба канцэнтравацца на шэсці, тым больш на несанкцыянаваным шэсці, бо хутчэй за ўсё яно не будзе дазволенае, а лепш правесці масавую такое мерапрыемства, канцэрт, мітынг, дзе паказаць і добры ўзровень і культурны, і арганізацыйны, і тым самым забяспечыць, ну, значную яўку людзей на это мерапрыемства. Вось пакуль мы на той стадыі, што яшчэ не выключана, што правядзенне шэсця ўсё ж такі будзе, но хутчэй за ўсё спадзяванняў на это ўжо все менш і менш, бо першая група заяўнікаў атрымала адмову. Дарэчы, тут вот пакуль мы чакалі этого першага рашэння, адзін з арганізатараў канцэрту, Анатоль, спадар Матолька, ён расказваў пра то, як ідзе падрыхтоўка да этого канцэрту, і запэўніваў, што, ну, шмат ўжо зроблена і што это будзе такое годнае мерапрыемства. Расказваў, як будуць выступаць музыкі, як будзе арганізавана ахова, то, што яму вядома, і пры этом сказаў, што пры арганізацыі этого канцэрту, мітынгу. Шмат выявілась людзей, якія, ну, спрыяюць, які дапамагаюць. Он сказал такую фразу, что больше оказалось прыхільнікаў, чым я нават думал, больш сяброў у нас. Ну, паглядзім, як оно будзе. Пакуль вот мы, журналісты, пыталіся, чаму няма ў горадзе такой вонкавай рэкламы этого канцэрту, чаму няма білбордаў, каких-то расцяжак. И Антон Матолько сказал, что Антон Матолько, прабачце, сказал, что магчыма, еще з'явіцца, бо шмат часу патрэбна на ўзгадненне гэтых мерапрыемстваў. Ну, яшчэ есть 5 дзён да канцэрту, таму хутчэй за ўсё, сапраўды еще можа нешта з'явіцца. Вось. Но пакуль рэклама ідзе в асноўным праз інтэрнэт, праз розныя паведамленні у прэсе, у газетах, і паводле яго шмат людзей ўжо збіраецца далучыцца да этого мітынгу, канцэрту. Дарэчы, яшчэ раз нагадаю, што гэта будзе ў 13 гадзіну. А тут пакуль у гарвыканкаме вырашаецца, ці будзе яшчэ і шэсце групы грамадзянаў ад плошчы Якуба Коласа по заяўке, якую падавалі вось этот Сергей Спарыш, Валентин Троцкий і Игорь Краўченко. Яны планавалі, што прыкладна будзе да 1000 чалавек, 950 чалавек. Вось. Ці будзе так, это невядома. Ну і яшчэ вядома, што калі яны атрымаюць адмову у правядзенні гэтай акцыі, то на гэты выпадак у іх загатавана заява ад Мікалая Статкевіча, яны агучаць ее. Ну, як вядома, Мікалай Статкевіч как бы адзін з тых, хто, ну, актыўна выступаў за правядзенне такого шэсця, тых, хто меркуе, што вось гэтыя без такой дэманстрацыі волі немагчыма праводзіць гэты дзень, немагчыма адзначыць яго і немагчыма дамагацца далейшых каких-то, ну, саступак ад улады. Ён, калі выйшаў з турмы, это было 3 гады таму, пачаў, так сказать, рэгулярна праводзіць несанкцыянаваныя пікеты, акцыі, шэсці і ў выніку сапраўды дамогся, ну, заваявання нейкага такого пятачка свабоды вось у горадзе. Ну, ці ўдасца яму цяпер гэтага, паглядзім. Вот хутка будзе вядома, праз, магчыма, некалькі хвілінаў людзі ўжо з'явяцца, это тры заяўнікі з'явяцца да нас і раскажуць нам, што ж яны там пачулі, якое рашэнне прыняў Менгарвыканкам. Дарэчы, вось калі выйшлі ад нас сюды да нас прадстаўнікі, якія падавалі першую заяўку, яны казалі, што для іх найперш галоўнае — это правядзенне мітынга і канцэрта. Вось тым самым яны смогуць ну, далучыць вельмі шмат больш людзей да этого мерапрыемства, бо шмат хто з патэнцыйных удзельнікаў гэтага канцэрта, гэтага свята апасаюцца, што зноў будзе нейкі брутальны разгон, што зноў будуць нейкія там пасадкі, збіццё. Вось, і таму яны, магчыма, не прыйдуць на такую акцыю. Калі ж будзе дазвол на яе, калі удасца атрымаць ад уладаў вось такой саступкі, то больш людзей прыйдзе і больш годна будзе праведзена гэта свята, і будзе прадэманстравана, колькі людзей насамрэч падтрымлівае ідэю дзяржаўнай незалежнасці, дэмакратыі і адданыя тым ідэалам БНР, якія былі абвешчаныя 100 год таму. Ну, тут паглядзім, ці атрымаецца гэта ў адных і ў другіх. Дарэчы, вось это пытанне, ці варта правадзіць такое мерапрыемства толькі в фармаце канцэрту і мітынгу, альбо ўсё ж такі трэба ісці на канфлікт з уладай, дэманстраваць сваю пазіцыю, сваю волю. Яно, в прынцыпе, стало вот таким ну, разрывам, да, аргкамітэта па святкаванню стагоддзя БНР, які пачаў засядаць где-то 100 год. Дарэчы, вось тут мне нагадваюць, што сёння якраз у Менску адбудзецца прэзентацыя кнігі «Стагоддзя БНР», якую напісаў журналіст Радыё Свабода Сергей Шупа, даследчык. І там шмат вот такіх вельмі цікавых старонак з таго, пра тое, што адбывалася 100 год таму і да чаго мы зараз вот вяртаемся, пра што нас усіх хвалюе і непакоіць, і што дагэтуль яшчэ не вырашаныя шмат якія пытанні. Прэзентацыя адбудзецца ў 19:00. Так, я сачу за ўваходам у Менгарвыканкам. Тут мы бачым вот такое шкляную сцяну і за вяртушка. О, дарэчы, вось гэта вельмі важнае пытанне. Бачыўшы вяртушку, я згадаў, што вот это пытанне аб захадах бяспекі на канцэрце мітынгу каля опернага, яно таксама, падзяліла частку людзей, прыхільнікаў этого свята, на тых, хто за правядзенне акцыі каля опернага тэатру і хто супраць, бо шмат людзей кажа: мы в гэты загон не пойдзем, мы не хочам, каб нас правяралі як нейкіх тэрарыстаў. Вось. Но міліцыя пакуль прынцыповых пазіцыяў сваіх не здае. Вось, і я ведаю, што арганізатары свята пагадзіліся з тым, што будзе вот этот вот ланцуг нейкіх агароджаў з рамкамі, з уваходамі. Вось. І, але, акрамя таго, арганізатары абяцаюць, што будзе яшчэ свая дружына, якая будзе сачыць не толькі за тым, што людзі нясуць, які там парадак, але і за тым, ці не перабольшваюць міліцыянты свае паўнамоцтвы, наколькі, так сказать, они жорстка даглядаюць людзей. І нібыта ёсць замова, што калі вот такі нейкі будзе нараканне, крытыка, то праз адмысловых людзей, якія мусяць камунікаваць, вот эти бакі будуць дамаўляцца пра нейкія, вырашаць нейкія пытанні, так? Вот. Яшчэ вот, як стала вядома, дамоўлена ўжо канчаткова, што дазволяць праносіць на это мерапрыемства бутэлькі з вадой, у тым ліку нават сок у пластикавых бутэльках. Хутчэй за ўсё, не будзе дазволу на пранос тэрмасаў. І можна будзе прыйсці вазкі і так далее. Дарэчы, вось ідуць нашы прадстаўнікі. Вось это Валентин Троцкий прыйшоў, да, і далей гаспадар Краўченко і Сергей Спарыш. Так, вось, калі ласка, раскажыце, Сергей, якое рашэнне вы прынеслі до нас? Был получен отказ. Они говорили о том, что якобы какие-то нарушения имеются в виду и тому подобное. Угрожали, естественно, ответственностью, в том числе уголовной. Обнаружили про отказ. Да, конечно, конечно. Но это выглядело, в общем-то, как угроза. В принципе, это то, чего мы, в общем-то, и ожидали. А скажите-ка два слова, а кто с вами размовлял? Какие-то Уральский Юрий, Уральский Юрий, прокурор главный и представитель МВД. Еще несколько силовиков сидело в стороне, не напротив нас. Всех фамилий не запомнил. Довольно серьезный такой коллектив собрался напротив нас. И получили мы предупреждение о ответственности, нашей, если там будут нарушения какие-то, что-то. В принципе, нам отказали. Нагадайте, калі ласка, чаго вы дамагаліся, чаго вы Мы заявляли? подали заявку на проведение шествия 25 марта, начало в 14:00 с площади Якуба Коласа до площадки возле оперного театра, где будет разрешенный концерт. А чаму патрэбна такое шествие? На вашу думку? Потому что этот день называется День воли, или как его сейчас уже назвали, решением коллектива участников этой заявки День годности и воли, то есть достоинства и воли. Мы понимаем, что концерт это, конечно, хорошо, но признаков достоинства и воли там практически нет. Мы хотим, как свободные люди, пройти по свободной улице свободного города, свободной страны. Нам этого не позволили. Непонятно по каким причинам. И какое будет ваше решение? Наше решение... Лично я буду участвовать. Сергей, За вы других тады- не знаю. Сергей, что вы скажете? Без Какие будут сомнений, ваши действия? В любом случае шествие должно состояться, потому что оно происходит каждый год. Вот. И если впервые за столько лет не будет шествия на День воли, это будет сигналом, в том числе для России, что можно сюда приехать, один человек приедет, один солдат, не нужен даже рота, не надо батальона, один солдат приедет, всех разгонит, и это будет западный край какой-нибудь. Вот. Поэтому обязательно шествие, конечно, должно быть. И я призываю, чтобы люди, конечно же, приходили. Можа, мы выйдзем з гарвыканкама, працягнем там нашу размову. Нас, конечно, вельмі цікавіць. Нас цікавіць, а як вось, ну, успрымуць гэтае рашэнне тыя, хто вас сюды делегировал? В некотором роде они были готовы и к такому развитию событий. Вот, и, конечно же, они на попятную не пойдут, потому что это люди, которые, в общем-то, своими поступками доказали свою верность идее независимости Беларуси, и идее свободы для Беларуси. Поэтому, конечно же, ничего, в общем-то, в их действиях не изменится. Они будут поступать так, как и нужно. Вы казалі, што у вас есть некая заява. Да, безусловно. Николай Статкевич написал письмо, которое я бы хотел по его поручению отправить сейчас. Письмо для, вот, Мингорисполкома. Он разрешил его показать. Вот. Если хотите, фотография у меня имеется, могу вам фотографию прислать. А что тут? Как обычно, Николай Статкевич обычно за 5 дней до проведения массового мероприятия, обвещая, что состоится массовая акция, вот, ну, по европейским нормам, в общем-то, что мы народ, мы источник власти, мы не обязаны никого просить, чтобы мы смогли воспользоваться своими конституционными правами. Ён папярэджвае. Да, он У папярэджвае. колькі? У 12 гадзін на плошчы Якуба Коласа збіраемся і ідзем да опернага тэатра. Вот заявка, якую вы сюды падавалі, яна была разлічана на 950 человек. И вы думаете, это сколько людей будет захавана? Учитывая, что акция несанкционированная, может прийти и 50 тысяч. Если, понимаете, в нашей стране очень много проблем, о которых нужно заявлять. Вот, и заявлять нужно их открыто, потому что только так власть нас может услышать. Сейчас происходит скандал с маршрутчиками, что очень многих беспокоит. Очень низкие зарплаты, ужасные пенсии, безработица. Налог на безработицу пытаются опять возобновить в новом варианте. Если мы не будем отвечать на такие действия властей, то власть будет понимать, что можно делать абсолютно все, что угодно, и не будет вообще считаться с людьми. Поэтому все люди, кто хочет каким-то образом высказать свое несогласие с тем, что происходит в стране, вот, они могут, конечно же, присоединиться к нам, независимо от их политических взглядов, независимо от того, нравится ли им БЧБ флаг или красно-зеленый, абсолютно не важно, на каком они языке говорят. Они пусть приходят, и вместе пройдем мирно, спокойно, по-европейски, никого бить не будем. Вы плануеце прайсці па ходніках, ці па праезнай частцы? Пусть это решают люди. А якая будзе сімволіка, што вы решили? Но учитывая, что это все-таки столетие БНР, то, скорее всего, это будет БЧБ флаги и погони. Вот. Но я не думаю, что если кто-то придет с анархистским флагом, например, что их кто-то выгонит. Ну, вы самі будзеце, да? Ну, вероятно. Ну і апошняе пытанне, а как наконт того, что вас потым будуць спыняць, караць? Вы знаете, я вот в последнее время хочу перечитать Маркса. Вот, и, возможно, у меня будет хорошая возможность это сделать в спокойной обстановке. Ну, добра, дзякую вам. Спадзяюся, убачымся. Спадар Валентин, вы хочаце нешта дадаць? Да, скажи. Не зразумеў. Вы хочаце нешта дадаць? Вы Сергей казаў, што ўсё ж такі акцыя адбудзецца, і ён спадзяецца, што прыйдуць не толькі прыхільнікі БНР, но і частка некаторага пратэстнага электарату, які накапіліся за гэтыя гады. Если у вас есть вопросы, то я могу добавить. А в принципе, мы с Сергеем давно на эту тему как бы общаемся, и мы солидарны. І вас таксама не палохаюць вот эти словы про то, што будуць ужыты нейкія сродкі? Это очень неприятно, понимаете, ну, что значит палохаюць? Дарэчы, а вот міліцыянт тут, я бачу, што выходзіў такі, што спадар Герашчанка з управы грамадскай бяспекі гарадской міліцыі. Да, вось што яны казалі, якімі захадамі яны будуць вас спыняць, можа? Был задан вопрос, что люди все равно, вероятно, соберутся. И каким образом вы будете реагировать, будете ли вы их разгонять и так далее. В ответ на это нам опять были указаны некие там статьи, что ли. Короче, были угрозы применения преследовать вплоть до уголовного, так сказать, до уголовных статей. Вот и все. Уголовный, крымінальны нават? Да, нам грозили уголовным преследованием. Даже. За што дакладна, не памятаеце? Ну, как за что? За то, что мы заявили, за то, что были уже какие-то действия предприняты об объявлении этого действия. А, нібыта падбухторваеце да масавых беспарадкаў. Да. Ну, насчет массовых беспорядков даже Ну, такой это единственное, формулировки что не можно. было. Такой формулировки. Да? А, если перерастут. Да. Как будто бы я представитель силовых структур и имею право или желание там контролировать этот порядки, понимаете? Как я могу это делать? Я заявитель. Я пришел, заявил о своем желании. В ответ я получил угрозы и предупреждение. Так, разумеем, І это адказ. Ваше право, так, да. Да. Добра, дзякуй вам вялікі. Вялікі дзякуй. Ну, нагадаем, што мы вялі вот наўпроставы рэпартаж з Менгарвыканкама, і здесь толькі што вот канчаткова былі расстаўлены кропкі Есть адносна еще у нас таго, один якім фармат будзе 25-го, што не дазволілі ні аднаго з шэсцяў, ні таго, што ў таком невялікім фармаце планавалася ад сквера Янкі Купалы да опернага тэатра і да больш фарматнага ад плошчы Якуба Коласа да тэатра Янкі Купала таксама гэтае шэсце не дазволена. Дазволен толькі мітынг і канцэрт, які пачнецца у 14 гадзінаў каля опернага тэатра. Арганізатары запрашаюць усіх, хто збіраецца ўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве, прыходзіць на плошчу у 13 гадзінаў, і прыкладна гадзіна пойдзе на прахаджэнне розных там працэдураў, запалненне плошчы, агляд і так далей. Что у вас еще какая заява есть? Возможно, как мы будем кидать это письмо, А, может, калі вам ласка, вы хотите, каб мы сняли это, Ну, может вы быть. будете кидать? Закинешь? Ну, Я могу, конечно. А куды? А тут есть паштовая скрыня, не? Нужно снимать что-то от статки. А, вы же сняли. Ну вот Сергей Спарыш и А где Валентин скриночка, не Троцкий. знаете? Что? Где скриночка, не знаете Ну, такая? хутчэй за ўсё там. Я не бачу тут скрыні на вонку. А яны збіраюцца вось адправіць па пошце ліст ад Мікалая Статкевіча, ягонае папярэджанне таго, што шэсце ўсё ж такі адбудзецца. Ён сёння не прыйшоў сюды на это мерапрыемства. Вот я звязваўся з ім, і ён сказаў, што я не удзельнічаў у падачы этой заяўкі, ён не сярод заяўнікаў, але ўвогуле ён лічыць, што Канстытуцыя яму дазваляе правядзенне такой акцыі, удзелу ў такой акцыі, і вось мы бачым, што ён, мяркуючы па ягоных аднадумцах, намераны в этом удзельнічаць. Все, вы отдали этот лист? Закидывать, да, не будете? Не будете момент закидывания? Не важно, да? Ну, мы уже бачым, што это адбылося, што Мікалай Статкевіч папярэдзіў гарадскія ўлады, што такая акцыя адбудзецца. Наколькі я разумею, час астаўся той самы, 14, з 12 до 14, 12 до 14 праходжанне шэсця ад плошчы Якуба Коласа да опернага тэатру, дзе удзельнікі, патэнцыйныя удзельнікі гэтага мерапрыемства збіраюцца далучыцца да тых, хто прыйдзе да опернага тэатра у 13 гадзінаў, і там пачнецца канцэрт, мітынг у 14. Ну, на этом будем заканчивать. Это была Радио Свобода, Олег Груздзілович. Сачыце за нашим сайтом, за репортажами наўпроставымі. Мы будем все эти падзеі 25 сакавіка адсочваць и, конечно же, про все магчымае паведамляць нашим чытачам і гледачам. Да пабачэння. Олег Груздзілович, Радио Свобода.